Selamat datang di channel Herbal Melayu Daily. Pada episode kali ini, kami akan membahas tentang kesaksian nyata dari konsumen kami yang berhasil sembuh alami dari keluhan batuk dan pusing, seperti mau pingsan. Sebelum lanjut, jangan lupa untuk klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Berikut informasinya. Testimoni kali ini akan disampaikan oleh bernama Sunarti. Keluhan batuk dan pusing seperti mau pingsan. Beralamat Kabupaten Tangerang, Banten. Berikut kesaksiannya. Saya batuk selama 2 bulan dan pusing seperti mau pingsan. Saya sudah minum obat resep dari dokter, tapi masih belum sembuh juga. Kebetulan saya lihat di YouTube ada obat herbal KNC Jelly Gamat, lalu saya mencobanya. Setelah minum obat herbal KNC Jelly Gamat, alhamdulillah pusing dan mau pingsan tidak ada lagi. Dan saya dulu suka merokok, langsung hilang selera untuk merokok lagi setelah mengonsumsi herbal KNC Jelly Gamat. Terima kasih KNC Jelly Gamat, terima kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan kesembuhan dan kesehatan untuk saya. Amin ya rabbal alamin. Nah, itulah tadi informasi tentang kesaksian nyata dari konsumen kami yang berhasil membaik dan sembuh dari keluhan batuk dan pusing seperti mau pingsan berkat perantara kesembuhan dari herbal KNC Jelly Gamat. KNC Jelly Gamat adalah obat herbal multi khasiat yang mana dapat menyembuhkan berbagai macam keluhan penyakit baik ringan maupun berat secara alami, aman dan juga tanpa efek samping. Salah satunya dapat menyembuhkan keluhan batuk dan pusing yang tadi dan juga mampu memelihara kesehatan tubuh secara menyeluruh. Jika Anda ingin merasakan langsung khasiat dan manfaat dari obat herbal KNC Jelly Gamat ini, silakan lakukan pemesanan kepada Herbal Melayu Daily dan dapatkan berbagai keuntungannya, yakni kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Barang asli, bergaransi dan stok terbaru. Garansi uang kembali jika barang tidak sampai. Dilayani oleh admin profesional dan handal. Packing aman, rapih dan gratis. Cara pemesanan sangatlah mudah. Anda tinggal mengirimkan promat pemesanan yang berlaku sebagai berikut. Ketikkan HMD-KNC. Jumlah pesanan, nama Anda, alamat lengkap, nomor telepon atau HP. Lalu, kirimkan format pemesanan Anda bisa melalui SMS atau WhatsApp ke nomor 085 223 944 949 atau juga 082 262 103 284. Contoh pemesanan HMD-KNC 3 botol Anissa Amalia, Jalan Cicendo, nomor 12, Kelurahan Pasir Kaliki, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung. Nomor HP 081 sekian sekian sekian. Lalu kirimkan format pemesanan Anda ke nomor 085 223 944 949 atau juga 082 262 103 284. Catatan, setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk untuk mempercepat proses pelayanan. Pemesanan yang tanpa menggunakan kode produk tidak akan kami proses. Kode produk KNC Jelly Gamat yaitu HMD-KNC. Disclaimer produk. Obat herbal KNC Jelly Gamat telah terdaftar secara resmi di BPOM RI dan telah mendapatkan sertifikat halal dari MUI. Adapun respon pada setiap individu akan berbeda-beda, tergantung dari stadium penyakit, keteraturan konsumsi, dan kondisi tubuh masing-masing.